Poilledi mui Bhogoban Sommek Sombuddhore ju ju janangor. Se poredi ju ju janangor bhikkhu songhore. Ecche ei onusthananot mui hoi dim Sodurajjo Sottor hoda. Sodurajjo Sotto ser prokar. Ek, dukkho arjo sotto. Dui, dukkho somudoy arjo sotto. Tin, dukkho nirod arjo sotto. Ser, dukkho nirodher upai arjo ostangik margo sotto. Se arjo ostangik margo pot attogan. Ek, sommek dristi. Dui, sommek songkolpo. Tin, sommek bakko. Ser, sommek kormo. Pach, sommek jibika. Soi, sommek byam. Sat, sommek sriti. At, sommek somadhi. Ek nomborot age ek hodai Sodurajjo Sotto, dukkho sotto, dukkho somudoy sotto, dukkho nirod sotto o dukkho nirodor upai sottore bujo puribo. Ei somosto dukkanire sini no parile, buji no parile, se bektibo nirbanan siniyo no paribo, bujiyo no paribo. Dukkho nirod guribatte sele trishnaanore age nirod gora puribo. Trishna nirod, dukkho nirod, ei upayanore sommek dristi hoi. Di nomborot age sommek songkolpo. Lobh, desh, moho, ogyan, ohonkar, sotruta tekkanore sommek songkolpo hoi. Tin nomborot age sommek bakko. Gome dale hodagani ho puribo, modur hoda, hodani dol oi para, manjor jene hodaniroi pire no pan para, sedokke hoda ho puribo. Te je hodani hobe sini ottojukto o puribo, gom o puribo, ei senore hoi sommek bakko. Sommek kormo, prani hotta, suri, dagati, bebisar o jedokkani nisa drobbo age, sinittun biroto thei parile senore hoi sommek kormo. Pach nomborot age sommek jibika. Kayik, basonik o manosik pabot no thenei gom upaye judi jibon dharon, jibon jabon gurile, ei senore hoi sommek jibika. Te so nomborot age sommek byam. Sommek prochesta ba byam, iyeni ser prokar age. Ek olode okusol pap tek guribar chesta gorona. Di nombor agede je okusol kormoani jonmai, pabo kormo jonmai. Ei se pabo kormoani sonchoy no gorona, no ragana. Tin nomborot agede je gom kormo, kusol kormo no jonmai, sinire jonme dena, sinire utponno gorana. Se nomborot agede Je kusol kormoani utponno oye, punno joma oye, sinire ekka ekka, ekka ekka gurinei joma rage parile siyen hoi sommek prochesta. 7 nomborot age sommek sriti. Sommek sriti ser prokar. Ek, kayanudarson sriti. Hiyer sobabpanore hobor pana. Dui, bedananusriti, bedananudorson sriti, bedona sobabpanore janana. 3 nomborot age chittanudarson sriti, chittobor sobabpanore janana. 4 nomborot age dharmanusriti dorson sriti, dhormor sobabpanore janana. Ei seran sriti unnoti bhittik estor, iyanore sommek sriti hoi. 8 nomborot age sommek somadhi. Sommek somadhi olode ekagrota. Sonchol chittobore songjoto gorona, iyanore hoi sommek somadhi. Aro ekagrotar loge onitto, dukko, onattare bhabonat boraggi sadhonaanore sommek somadhi hoi. Sommek somadhi ser prokar. Prothom dhyan, ditiyo dhyan, tritiyo dhyan o choturtho dhyan. Buddho aro hoye, manuj songsarot dor, dugottun muktir lai bohut poddoti onusoron goron, hintu to manuj dugottun mukto oi no paron. Mukti podot ette hub hosto gora pore. Sari arjo sotto gome dale bujili, Arjo Ostangik Margo pottanore onusoron gurile ek somoy noi ek somoy nirbanot jei pare. Te ikkunu mui aro hoi dongor, Buddho dhormoganore bujibar, sinibar upoi. Je dhormoganot Choturarjo Sotto aro Arjo Ostangik Margo nei, se dhormoganot nirban nei, dugottun mukto oi jei no pare. Je manuccho Choturarjo Sottoanore buji no paribo, te Buddho dhormoanore buji no pare. Dugottun mukto obar dhormor bappan no jonmai. Je manuccho Arjo Ostangik Margoanore buji no paribo, teyo dugottun mukto oi jei no paribo. Kolpo kolpantor 31 logobhumit jormo loi loi duk pei pei ta puribo. Siddhartho 6 bojor kothor sadhona gurinei guri je dhormoan abiskar gojje, se dhormoan olo manje dugottun mukto ona. Dugottun mukto obar sele sari arjo sotto aro Arjo Ostangik Margore gome dale bujo puribo. Ecche ei onusthananot Choturarjo Sottor hoda hoi dilung, aro Arjo Ostangik Margor hoda hoi dilung. Tumi bekkune monot ragebar chesta gojjo. Aro ekkunu hoi dongor ponjo indriyor hoda. Chokku indriyo, chokku indriyor darai hiyeanore dege. Korno indriyo hananor darai gom hodayo suni, harap hodayo suni. Nasika indriyo, nakkor darai hubon gom baj, hubon harap baj hobor pai. Jibba indriyo, jilanor darai ami mot borebayo hobor peidi hubon sot, hubon sonnei. Te tok, hiye, tok indriyo, hiyeanor darai ami suk duk bekkani hobor pei. Ponjo indriyo hi? Ponjo indriyo sokku, ek sokkun, dui hanani, tin nakku, ser jilan, paj olode hiyean. Ponjo indriyo domon guri parile jadi madi nirban je pare, dugottun mukto oi jebar sombabonagan thai. Ecche aro tumi bekkune ponjo indriyor hoda sunila, te ikkunu onusthananot je tumi Ponchosil lola, ei Ponchosil hi? Buddho dhormot Bhogoban Buddho Ponchosilor hoda bej hoiji. 2500 bojor, bojorottun bej Buddho sasonan jalloi. Hono hono manuj agonde ebo Ponchosil hoibo hobor no pan. Poncho, poncho otto olode pach. Te sil otto niti, pachan niti palon gorana Bhogoban Buddho hoi jeye. Se pachan niti hi? Ek nomborot age prani hotte no gorana, di nomborot age sur no gorana, tin nomborot age bebisari no gorana, ser nomborot age mije hoda no hona, pach nomborot age nisa jatiyo drobbo no hana. Bhogoban Buddho hoi di jeye, jigune gome dale Ponchosil, ei pachan niti palon goron, sigunor sob somoi suk oi, te sigune toledi no jan. Tumi bekkune hobor po, manob jibon durlob. Ei manob jibonan station-o dokke. Ikkunu judi tumi dhyan sadhona goro, tumi gai gai muktir pottan peba. Muktir pottan jekke peba, sekke nirbanor pottano gai gai ebo. Bhogoban Buddho hoyede, "Nirbanang poramang sukhong." Nirban je palle te suk oide. Te dhoro ikkunu more. Mui ikkunu je agong, mui duk pangor. Hittey mottun jor udiyer. Hono hono somoyot bedi duribo. Ei senotte Bhogoban Buddho hoyede, jonmo ode duk, bedi duk. Edokken guri nana babotte duk age. Te muri jadeyo duk, moron halleyo duk. Ek dagi buro manuj dega jaide. Gome dale moron, nangor madi madi moron. Te nangor madi madi motte motte hon. Nadin lok, puo lok, attiyo sojon lok, bili more hoja ecchon rottoi, sedokke gurinei hon. Ei sengiri muri jei paronde, jigun punnoban manuj, ei se punno manuchun, punnoban manuchun muri geleyo tara honodin dukko hosto no pan. Ar jigun pabi manuj, tara ajibon hiyongot no ejon, punno ham no goron, Ponchosil no palan, bhabona no goron, bhantettun, bhikkhu songhottun dhormo hoda no sunon, gorot teleyo dhormiyo boi no poron, dhormo sombonde hobor no pan, ei sigunor jekkene ayu puri eje, sekke hi hoi? Indi ole oma oma, undi ole oma oma, put bile no parongor, put bile mui bana hadabon degongor, put bili mui agun degongor, ei sedekke gurinei hon. Te sigun pabi manuchun, ei sedekke gurinei tara muri jandoi. Te moronor por tara norogot porondoi. Te ecche onusthananot tumi bujila, ubasok ubasika lok, tumi jeddur paro gom kormo guribar chesta goro, sil palebar chesta goro, maje moddhe hiyongot enei bhabona guribar chesta goro. Edikken guri judi tumi guri parode oi, gai gai tomattun dhormo gyanan ebo. Dhormo gyanan enei aste guri bhabona gotte gotte dhormo gyanan lab obo. Aro judi bej guri bhabona gorode oi, sekke srotapotti margo phol lab obo. Aro judi bej gurinei bhabona gorode oi, sokridagami margo phol lab obo. Aro juni sittun bej judi bhabona gorode oi, te onagami margo phol lab obo. Ene ene jekkene tumi onagami phol lab guriba, sekkene orohotto margo phol lab guri pariba. Trishna mukto oi pariba. Orohot ole trishna mukto, sigunor ar hono jormo nei ar. Sigune ar ei pittimit jormedak noi ar. Sigun ekkore muri jandoi di. Jigun orohot on, sigun. Te ami manob jibonanot jedokkon porjonto trishnaanore hoi guri no paribong, sedokkon porjonto ami duk pebe thebong, dukko hosto pebong. Senottei tumi bekkune sil palebar chesta goro, dan guribar chesta goro, ei bhabona guribar chesta goro. Muiyo mone mone sinte guri sange, otit jonomot mui punyo guri no ejong. Mui juni punyo guri idung otit jonomot, mor hono ekkan obab no thilun. Sob somoi mor dukkan no elun. Otit jonomot punyo no gorong hene mor sob somoi dukkan eje. Te mui bhante oyonge, tumi do mone gorode ekkore bhante salak. Bile ami bhante somare no jinibong. Hintu mo dokke bul hono bhante nei. Mui gurinei bul de bana. Bul henei hakke mor dukkan eje. Te mui hodaniyo hono hono somoyot dol guri no parong. Hono hono somoyot dol no oi. Dol no oi henei hono hono somoyot manje more hon, "Bhante hodani dol no oi, sengiri no hoj." Ei, te Bhogoban Buddho hoide, otit jonomot jigune punyo goron, sigun hodani sob somoi dol oi, modur oi. Hoda holeyo bekkune gom pan. Tumi so, boro boro bhante, bor bor bhante jigun agon, sadhu sonnesi agon, je sadhu sonnesi bhantegun nami dami, siguno idu hajar hajar manuj dega gorondoi, hajar hajar manuj je je desona sunondoi. Hono hono manuj bor bor bhanteundoi, sadhu sonnesiundoi dega oi no parile, gorot mono duk guri pirondoi. Ecche bile mui bor bhanteroi dega guri no parongoi, sangadik mono dukkan thelo. Aro hono hono manje hon, "Bhanter desonani suni no penei mor sangadik mono aja no purelo." Ei sini olode otit jonomor punyor phol. Otit jonomor punyo thele honodin dukkan no eje. Sob somoi sukkan thai. Te jadi madi nirban, nirbano pebar sombobona thai. Siboli bhante te sigon thakke sorobiggo orohot onei oi te Potisomhita orohot oye. Siboli bhante, tumi sinde guri so obon, sigon thakke. Jekkene Siboli bhantere Kesa loma naka danta taso, 32 prokar osuchi andoi soromon guri don. Soromon guri denar poredi gai gai tar orohot oye. Senottei otit jonomot punyo, otit jonomor punyor phol lage. Otit jonomot punyor phol no thele suk no pai, sob somoi dugot thei pai. Te tumi so, hono hono manuj agon, sangadik sugot, tenga poje obab nei, dhon dolot obab nei, hana obab nei, ek hodai bujile bajar, thele at, seno dokke. Te mui ar bor ei hoda no honei no hoi. Te Bhogoban Buddho ekko gatha hoyede. Ei se gathabor hoda ecche mui tomare hoi dong. Bhogoban Buddho hoyede, "Uttitto senoppo majjheyo dhammang susoritang sare, dhammodharing sukhang seti asming loke paramohisa." Bhogoban Buddho hotte, "He jonomondoli, udu, jinganit sopnottun oporomotto bhabe kollan dhormo asoron goro. Jiyan kollan dhormo ba sotto dhormo, je sotto dhormoanore tumi asoron guriba, se dhormoane ihokal porokal suk dibo. Osot mitte dhormo asoron gurile jonme jonme duk dibo, norogot jeba, norogot bhog guribagoi. Honodin trishnaanore hoi guri no pariba." Bhogoban Buddho aro ekko gathat hoye, "Ottonā katang papang ottanamo visujjati, suddhi asuddhi paccattang nayayang visodaye." Bhogoban Buddho iyot hoyede, nijo pap nijere hojora gore. Ar se hojoraanor darai nijoreyo porisuddho guri no pare. Haron ekko hojora manuj ta mono bidire sob somoi hojoragan thai. Te hojora manuj, mono hojora manuj honodin tara ugure jei no paron. Tara sob somoi tolomukki than. Te ikkunu aro hoi dong, sugoti tribido. Sugoti agede tinan, munuccho lok, debo lok, Brahmo lok. Durgoti agede seran, peret kul, tirjok kul, osur kul, norok kul. Hoito tumi ecche ei onusthananot munuccho lok Bangalo hoda hoito tumi no bujiba. Munuccho lok mane manucchun, ei jagagan, munuccho bhumigan. Te debolok olode debeda, debeda uno idu debolok. Te Brahmolok. Te init jiguni punyo goron, siguni manob jibon pan. Ei senore hoi munuccho lok. Ar jigun sangadik guri dharmik, te sigun debolokot jan, jigun punyo goron sigun. Ar jigun bej gurinei punyo goron, sigun debolokot jan, Brahmolokot jan, Brahmolokot jei paron. Ar jigun punyo no goron, jigun opunyoban manuj, sigun peredo hule jan. Peredo huli sangadik obab, hono hissu haddo pojek hissu no mili. Te jigun punyo no goron, jigun pabi, sigun tirjogo hule jan. Tirjok olode emano hullore tirjok. Bangla hodadi tirjok hullo honde, tirjok kul, Changma hodandi honde emano hul. Te jigun opunyoban, jigun punyo no goron, jigunottun punyo nei, sigun osuro huleyo jan. Osuro hullot sangadik bili tara duk. Dine rede heleyo se osurunor pen no pore. Te jigun punyo no goron, jigunottun sobai punyo nei, te sigune norogot o jan. Norok hi? Norogot jomduttune sangadik gurinei tarare sasti don. Sasti dinedi emon sasti don, sedekke duk hono jagat nei. Sangadik gurinei dugot ragan. Ei senotte tumi punyo goro. Tumi judi gome dale punyo gorode oi, munichoro huli, manob hullo peba, debo hulot thei paribagoi, Brahmo logot thei paribagoi. Ar tumi judi chesta gorode oi, tumi tomar trishna hoi gurinei guri tumi gom jaga nirban, nirbanot jei pariba. Te nirbanot jei parle te sukki. Bhogoban Buddho senotte hoi jeye, "Nibbanang paramang sukhang." Nirban porom suk, nirbanano dokke sugo jaga hono jaga nei. Te aro Bhogoban Buddho songho danor hodayo hoye. Songho dan, Bhogoban Buddho gathabot hoyede, "Pathobi sagaro meru kanti, sa pathobi sagaro meru kayang kanti juge juge, kappani soto sahassani songhe dinnang na jatiti." Ei prithibiyan juge juge hoi prapto oi pare. Tobuo songho danor phol lokkho kolpo oleyo hoi oi no pare. Di nomborot hoyede Bhogoban Buddho, sagoro pani juge juge hoi oi je pare. Hoi onei oi suge je pare. Tobu songho danor pholan lokkho lokkho kolpo poreyo hoi oi no pare. Bhogoban Buddho aro tin nomborot hoyede, 84,000 jojon Sumeru porbotto ojol ucchotaan age. Se porbotto juge juge kolpo kolpantore dongso oi pare. Tobuo songho danor phol hoi oi no pare. Punyogan lamba oinei oi thebo, jormo jormantore thebo. Tahole tumi ubasok ubasika lok sinte guri so. Tomattun hamakkai jibonor moddhe ekbar ole songho dan gorona dorkar. Songho dan guri parile bohut punyo thai. Loge loge se punyoan jai oi. Te ecche ar mui bej dhormo hoda, dhormo desona no homai. Te ecche onusthananot mui aro ekbar Bhogoban Buddhore ju ju gurilung. Ditiyobar ju ju gurilung, titiyobar ju ju gurilung. Te eddur hone hoi mui thum guri dilung. Sabbe satta sukhita hontu. Sabbe satta sukhita hontu. Sabbe satta sukhita hontu. Sabba dukkhato pamuccantu. Nibbanassa paccayo hotu.